Ngenchonero kuigubi kero your birthday falls on a Sabbath. Yeah, it's a really good blessing. Like kuna hiyo raha, it's a Sabbath and it's your birthday. It's your birthday. Yeah. Lakini ndende gentake ko bera gabu. Turko nyara koragera mnotake. Bantu ndurgo gosibi. Mbona kitura gosibi Saturday. Mo gosibi mara goba. Ata keri tuko lito chaka koragera gatwabika. Anyway, tutaraji koreta oyo Ndevans Mauricia. Oyo to translate the lesson yito oli ye gose na translate the lesson that ko baarigania mwensi andonsia semonenga karibu. Let's go to Senior Sergeant Deborah Nyanchama Ongera. Today is her birthday. Wow. Whatever yangoga darling. Utakola ngai. Ujara girite buja. Unataka kumaanisha nini? Mimi sijakula. Turkoragera. Gosenya ukoragera tukunga ibogochi. Sasa ndio tunaona progress na wewe ndio uone jamani. Ase gwate miro bombo to barakine mushar. Mari bo mutienyi to karochika. Anyway, Debbie, Matabi. Happy birthday to you. Na kwa matabi no muntu tamutagetiga. Happy birthday, darling. May this day Sasa unacheka nini? Ngenjukwa mtenga happy birthday. Sasa nilikuwa najicompose. Okay, sawa. Matabi. Happy birthday, darling. May this Sabbath, which is on your birthday, bring grace and favor unto you, and may the Almighty God bless you as you embark on this new year. And we wish you a very happy birthday from Getembe TV and Radio. And tunataka utualike tukule keki huko jioni. There's no birthday without a cake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Debbie. Happy birthday to you. How old are you now? Anyway, 20. 25 always hapo. Unaweza kuwa ngapi 24? Kila mwaka anataka 24. Karo chika. Anyway, ego to kwanelia maya, may the Lord of grace, may his grace find you. May blessings follow you. Yeah, amen. Togo sabanga nyasaoli bogo sisini yako sisini. Mbisibiri bigo chimraba. Tochirero sisini kwa esabato. Sisini kumono. And then those abasabati boka ini mkonya kwa ngini musabati yode ngadali. Imagine dangeli Evans ngadali. Wedo na wigire. Evans nganagi. Sisi hata si darling. Ngadali. Tunaitana hadi babe. Nga babe ni aje. Sasa babe. It's an abomination. Anyway, the angoro ke darling, ngoro ke babe, na delinde mukora rokana. Sweetheart. Sweethearts. Maria Tayons. Sweetheart, happy birthday. May you be blessed. Amen. May you be a mother to many. May you be a grandmother to many. May you find love, true love. And then kobwati kirigento ke koberikia ase okole mirimo omenterwe omushaharo chake kobumia ekarukuru sadaka ne tais kwa nyoranga no intuga to saba kende na bono iga ndubwate egento tokuri usibona keki ni lazima tayange gaiga Keki nayo ni lazima. Lazima zawadi ngoko atore lakini ndagera totomere na bono torega tokana ga twensi Igo asubenge happy birthday kwa niaba ya Getembe Television aba team ya Sisenwa togotebi Happy birthday. Yeah. Good. Twagode birthday. Litkodia ya megeri lesson YouTube tokor kwa Getembe TV. Facebook tokor kwa Getembe TV. SMS tokor kwa 0726447367 enambe yo etansa bwase TV yao ose asabali tutaiko iweke gusi hiyo namba iko hapo chini kwa screen. Wale wote ambao tuko pamoja tunashukuru kwa sababu mko pamoja na sisi, tunaendelea na tunashukuru kwa sababu ya hivyo. Wewe now on the binga Evans. Mauricia. Biore. Biande na kumbiore. Biande. How is Sister Naomi? I'm fine, thank you, sir. Hey, nimekumiss. Nimekumiss pia. So okay, so mmemisiana. Of course.
bonde sawa mbiaga bonde andara ba mwanya bantu yondo kawaida Maswali hata kawaida yenu walimwengu mmezoea kukosanisha wawili wanapopendana. Ni wagani hao? Odi ambate. Ngoja mnakuruka round. Weongo toetania mimi sijanga kama hiyo. Wewe watu unataka toetania. Sasa wewe tumemisiana. Abantu nabaweda ono nabawe chakaga. Enemy of progress. Aso bwenge omulisia ewikiria ntwarenge naye. Yes. Kaiba no wachita. Nje? Emesa district. Oh no chikwenye. Azinda roro seiri buya tulikueba. Asitoko kenda tu kigima na smogo to ikune ni dibeli ko riga aro kigima to kueba. But now abantu bemesa the Aricho family sponsored that event and so we were there, and then the Aricho family announce simole tunawasalimia popote mlipo, Mungu wabariki. And as we go on, and the entire Pastor Joseph Mbaka, Bwemesa district na bantu bonsi pi, they had a wonderful Sabbath. Abali Bwemesa comprehensive school waliniambia tuwasalimie kwa TV, watakuwa wana watch leo. Akina Eric tunawasalimia wote. Principal you owe me bonsi ebare isi bana ose PH isi bono igo twabakwanire mwensi mnatokana kurugayo igo toso tase gitabu kya Yoshua. Tabu ya Joshua katwaenge weekend onya kubeka mara yito online, lakini nende obya gitabu kigango toro kikere what God has planned for you, whichever the case. Yeah. Naomi na Evan Sominto na Omolisia Otuli, I want to say this na Pastor Geoffrey Otieno. One, like ekinya sae abangete guikagekerane. Yeah. Netoka abantu bororeri rwa spingu kubale. Na royomo agocha gutigaria egeraikirani. Igabalirite nkuba ikiare enseri yo mwando omosomboye okurukumusa bono okorire kebe hangobe gabono keriga Kyogo taoro kinyasae buna nyasae of ability. Nyasae buko nyara nero yoiga akotebya abantu nga inwe abanyamitumi omo inchugocha tobasokeria amachi tabatetinga inchugocha nyasae aprovide amachi sengenche yu omanyagoika takogenda tago kenseri omwando oro kererigwa omochori lakini tako yeka bono omuntu nariga igo mwege no kurukunga Joshua na Caleb mwabo no akorteki no ariga. I am counting nga nkayekera abantu bakurigereria who are these who are being blessed. Bantu kyabaiga bakoira abana ba Israeli gwikagaria bantu mwarosetie ekanisa nyajwa ahali agendi nego kumngana nashira. Nimeshangaa hapo ni wapi? Nyajwa. Nimedhani ulikuwa useme nyanjwa. Haya. Nyanjo tadiri tadike gusi. Nyanjo ne tadike kegera. Really? I know you didn't know that. I did. Nage ko karo tegera. Nyanjwa ne egere tadike kegera mabe ya sakor kunyajwa. Oh. Kogole. Bona sigin tutabwati jeje yega. Twateba nyanjwa. Rodenga John Chon. Chon Kovira. Ne admin. Chon Kovira. Akaro mukuru kanisa sakoro kunyajwa. Bogere omabei mwaereta paka nyanchwa kusi. Bantu mukuru singa ntutu arosete kanisa yenyaguta. Be proud of kurusi kanisa kwerende ekambi. Nangindo orgasa. Yajwa. Ayende. Nyaiguta. Nyaiguta. Nyaguta tai nyaiguta nae. Nyaguta koruko. Ole proud ngangor sete kanisa Nyaiguta lakini nyimbo yao
terigoteba iguru ya Nyaguta ekero omokori emirimo obo Nyasaye Petero moroki wo Yesu ekera kuburigwa igagotebu aye eng'encho none eng'encho gutara nonye no gukwana kwao na borogoteba ng'ana bokorete ki. I think I love that. Yeah. The sermon should be encherugo kwa nonya nench no taringaigo nonya. Even the way you are speaking, you are with him. No, unagotara gochiari bakomtea no kwa engene. Na bogotara nere. So aba sabato ba Adventista, one thing I'm very proud of you. Nonya no weso so koinorit koliarero. Nginjoko nyara mubwata chibuku para gwete go chigari. How I wish this thing would go on. Na indimo babantu buna mweso seterero. Nebane dressing yoko nyomo ntogote I know SDA. Aba ote no mo SDA. Nginju bwe obegete kurugaiga. Awate igo na ote wo akirishi. Na atobugete gega twins. Aso bwenge ewiki entangani tokarige kitabu kiga igoro ya Joshua the Lord of Ability, yani Nyasao yiga ogwikirania mintu biae monene gakuru ko murike monene bwikiriga kunga bana mia Rosi Moncholia bwe lesson yeito akuru kwa Evans Murumbwa Murisia nere tole nere gaiga ekero toko genda nere asinginchu iyo ayaga neri asububwi 1 mangana kyaria aganeri asububwi ingi kwanyorete wikiria kama kwanyorete asububwi ingi kyarenge Nyasaye nanya atakobaga ko bateya banya ko be strong. Like ngwetera baenge mechande menge kanya abantu bali bachi baba kongu abaremereri bachiro mochiori banyora abantu barone giant akabati in all that ama nani ama mondo asa yonsi be courageous be strong na inde banya ko banechinguru ne babantu bali barenga banene ngochi bangonya ko bakobuo mochioria buna Nyasanya tukobaga ko baliereira musomo ya tukaringa amboka ira atanana nabo igokora emirimo lyakani tukariga abanyamwando bechira obe omokongu that is be strong oseseni wa chinchera chionsi na aratwarigereti eikiria ikie ya rero kerongo chikoreto murise murumbwa goichanigwa nobuya nere kukwana sege songa seke gusi sezona gyata surprised by grace aina arotoko genda twensi muna togendete one on one ekero tukunyara ko yabwatanga na kiakoba asebiche yiga omo swati nare babu obotwara ko butia kaiga nkari ka musacha masacha bagutwara gusibugare okonyor muswati watu gusibugare ego tago mano kazi ya Mungu ina makosa akingenje muswati abete and then aiga nebo etige tamba she's coming from a Dhaka land kuruma sege suntake kere ebera no mabwae bono gago soka gusina no kuigura iguru gusina se etote ya sa atarireta gago chikano gochigaria oborabu ngo chabori kuruga kama kawaida oborabu has good na but some peace some calmness na bubu ago chaka kurigerige muswati yiga ninki gose akorigere kurugaiga ainko ya manyatore ekero tugochigosoma gochibosio musubati yiga atota na bira toke asibire someone has come matebono kwaigolero gochia musubati yiga ncharara ire na abana baye muntu makomara tere ndagera shopping yamukorerete she surprised umusubati yiga umusacha ga museris kumusiekera tuli muya ande karakego omakumuigurira kuri gusuntegara mutenga you've been forgiven. Yeah. You've been given a second chance to redeem yourself. Oyiga gotor komanyanga ningo kawaida mune buku ya itego totebia muswati anawakilisha kanisa. Yeah. Neto teyega ile misingi dhabiti neringa neriga asatarirete the word of the Lord. Karibu ekarotogo soa ekarotogo some kitabu keria kia Abaibirania 11:30 neke mona kiwateba Naomi Bibilia watebaiga aso kwege na Rahabu ri mutayayi taitetwe amo nabo bataigwerete
ekiagera aroisetie abantu baria chiroti no omorembe. Amen. Amen. Evans Murumbwa. Uyamono Enoch kurwa studio uyamono Naomi mulise timetu sena ikarero Tarai kaen tumuganye tuchusina bagotonyora sagotonyolera tumusabire. na pastor Tieno ando siastore na amate yonsi yagetembe kilamba sogeria nainde kurwa aiga sende kubarigania mwezi asengencho ya moro kerelyo yeri tukuriarero Enoch otiekire kurigereria election ya era asobwenge nga egero buyi boikirane there are things bitungi twaganini gokora na 1:7 ya Joshua yatebanga obo bokong ekeneke hugo ege kongu nga obo mokongu ikiagera aye naye orambo kiabana abayiga ba Israel baire enseria nadie tikisokoro kiabo eira no Nyasaye bwokugacha kiira kiaye okubwatana agokwana mwanya bantu igogokwatise mwibere it is by meaning nesemo ya Nyasaye nerororo nesemo ya mwanya bantu nerororo nganone kero bagwete severally omonene akabangira nga guikangikiranie eira eria nariete ekebungeke nekengenjo naye nagikwanire ekingaki ekingaki abakorinto yeritanga ikomi neyemo onye nawe mina ikaroro abo nasosomera amanganaya nakoregete so what. That is a question to what I this morning. Abakorinto yeri tangani ikomi na yemo. Amangana yonsi agakoreka iriokare akarikwa egere akoreki nawe. Egoteba iga aya agakoreka ase bare buna ekiorokererio akarikwa ase ogotokurera intwe abatogocherwa n'omoerio bwense ng'irore aya agakoreka ase bare buna ekiorokererio akarikwa ase ogotokurera intwe abatogocherwa n'omoerio bwense. Mbuyamono basogosoma okuyanga amang'ana aya togosoma nayara koregete emiaka emenge yaitire baria barenge aroro tibaiyo baraje kurwa ase obosio bwense aseki amang'ana aya gosomwa nase engencho abe a lesson gochera asetore entwaba omoerio ogochera surprised by grace. So by definition, grace is almost like unmerited favor. Oh yes. Yani, nainde ichiko pimanga ki grace yeye, nainde na bango sabanga eno enchira omanena aturaire. Amen. We will be happy to be in the same room. Now we don't personally WhatsApp group. We will be happy that we will still share eternity. Oigure buya. I am saying, it locates the very sinner. Omwana omwanya bantu niga achete eriko ligia na gotoria egia sirete tatete asegecho yabari baplate ebirenge libya na makoro amaya chinga kinchire obuya woko buli cyane wacha baka kwakuya ki oyo niki nase kinga tebabo nairorire please read the key verse egerete abamagana gete kiri kokuke sabu asine asokwegena raburi mutaya yitaitete nabo bataigwerete kiagera aroisetie abantu baria chirori chiomorembe egoteba iga asokwegena rabu ori omotaya yitaitetwe amo nabo bataigwerete
ekiagera aroisetie abantu baria chiroti no morembe nainde inkinda kwane nakinga te kong'isana gokwana igoro ya Gideon na Barak na Samson na Yefta na Daudi na Samuel na ababani Iwa. List yani nasabira ngo barena konye nekenga kirane kiagera yabite gukanga kirane. I am reading heroes and heroines chitwani chio kwigina. Manya ko doranga Biblia ige kwira chinga kichiaye ekwane igoro yomokungu orego kara Motaya. Umutaya. You know, emanya batabanga bono sanchi ko nganchera yobuitabira nanga nyasawo yoturangire God of second chances. Either omoneno tebanga oyo is a man after my own heart. Nga Biblia tebwatinga ki ebukwana igoro yababani with all the good work they did. Lakini nabo ekonyara gukwana na gukwanira gukime raha asengencho yo kwegera musubati oyo orengo omugati ukwana ndege tegeta orengo omugati wabatatu. Oh yes. Notice that she was keeping for them money. She was keeping them. She gets God's grace and favor. Riga ara se Biblia au kwana. You know, tigande ya point ya kamera egara soya kukiamu. You know, Yesu anda yule point ya ni kwani na inde. Ekero Yesu akire oyo rokomorora na watabanga rora emano ye ngoni eye kurusie bibiense ningo Yohana obwati buyirweche Yohana igago tubaboro kigubaye ngaki genda ngo mububuye usenere usetogende nako ganyoyonde ekero baguka se Yesu kali ko batebinga yeniti gako batebya genda motebi Yohana ekere mwarora ebe uko korore ebirema okabire kidao gotarabire Umuswati nane ere utarengi kogenda kubucha amate karaba kungu bade bakogenda ikiagera ere gari kungu gachika basati korinde ebukuyantebya nende nanyora gusege choko nenega the God of the second chances Nyasaye oyokoreto uyabure gorago ichanye sometimes you go ichana uno uyabaka go ichana positively so mere Yohana inye imugemero gebena bitaka kamo mukungu oyo ere igare kwebata bintu binge tare goika penalty awakera korusko iyaba kungu bande bakara kora tari amana lati bakuru ekukuru Era ne idini yabegede Yohana inye irenga 26 egoteba iga Yesu akamotebia inche oyo ngokwana naye nere Yesu gagotebi omukumu actually that's the only place in the Bible Yesu akweteba outrightly na inche oyo ngokwana naye nere tibagara batebi Yohana omwanchuoye ngagenda momotebi ninche akobatebya genda momotebi ayari mwarora lakini oyo gakobatebya inche oyo ngokwana naye nere surprised by grace abana basabangu yobuya okubwati naye up to where you are found next Nyasaye oyo sasima Nyasaye o second chances amabaga akabere aba Israel amabaga akabere several Echira naye akoreire amabaga akabere onye diri arenge Nyasaye bwiri bagari akabere angonde tayo moyo kaboniga. Oh yes. Abana kusabanga na ide karako na kurua mabagaya iga we don't abuse amabagaya we make decisions ikiagara matuko iga koro kianga wangu yebitu mbili buya megareye nabye kuna gondo sege
ngana intwe obuyamboro monene abekire atagete toyichane ebibiliya nkwegeyerenga ekero abakana ekiboro nakera kino bakero wota kuwiki ngentene baitandi chimbebe kumbe Nyasaye nabegete beyond which ekero kwaberenga bo nabo yeke sitikabika ki era abana twese bintu awutoka by God's grace everybody will the end still come. The answer is yes. Ate ribaga saitani aetuju wonchoria naba malaika baye ndi aerete. Meaning will come aerio chiche erio ochego siria saitani naba malaika baye nabo saria ebibe byose. Abakanan igo baetani lichimbebe chiria omonene abeke. God is patient, yes. Nanda bande merete agakolemerera naye muno zotete na muno wategererete. Kolende karuwa etanije. He says roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Nga ekero tuachire tuaetanije na kyabakana libaetania egere omonene ochika aba Israel na kubatebiga. Bono soa asomo kyo. Mubaite once na koira ense eye na abaliyerete omwando na aliyete kisoko kyeyo. Korere ayekero kurigereya kora tore abantu getu abale bataatambogete chimbebe kiriya ekikyanginyo iri one time enough tokwegera abwe studio I remember ni mobole kyo kuboli okoiga obali akionga akabuli okuboli kwarengete aba Misiri ine mbosi baite kakibona kibara baite bosi abandi bare batakote asegete yo nsobere okonganye komire ibere okonganye komire ibere ebyaye berongeta tsatsa bere okonganya ikomire ibere ebunga berongeta tsatsa bere oso bene tsatsa bitatu ine mboka barenge don't be surprised na nora gende karaba kogenda babu kaine abatarenge aba Israel. Oh yes. Soma egotebaiga Abaisiraeli bakamanura kurwara Mesesi bagaika Sukoti nigo balinga abasacha abale kwegendereria kolengana chilifu amagana 500 gose 600,000 abakungu n'abana tibabaletwe na omuganda omonene mono bw'abantu bebisaku ao bakagenda komo bakaira na ching'ondi n'echiombe n'echitugo chinde chinyinge mono. Igonga omuganda webisaku binde ebibitarenge aba Israel ngari bayibwaga haje yabere bube bakanja aliye kero tokurgeria ko chitorokono aba Gibeon abale bayibure bube yabere bube natubona tokora abantu abatigango togende tono busento konye kase bale no bari gibatare ka sobugano yoiga no ninche naye kero twakalirare ekero twatende na Kristo ngotoriare he welcomes each and every one of them. Now we have Kenya. So very about Joshua. Joshua, again to get the second time. The endeavor Joshua ibere ebugo biaye egetanga. Ibere egotebaiga. Joshua musintonuni agatuma abantu babere korwa sitimu bobisi bachie korota akabatebia. Kenda morote enseria na mono omochie oyeriko bakagenda ro bagasoa enyomba y'omukungu omotayai ole korokwa Rahabu bakarara aroro. Omoroti oyeriko agatebigwa ng'Abaisiraeli bande basoire aroro obotuko boria korota enseria. Aiga ekero abantu aba batumwa kurwa sitimu nigo bari kiroti bere lakini ibere ngari tangani mbare batumetwe bari ngikobina babere I suppose oyo mukuru asekere tigesa ekero bayigete mungu bagacha bakareta robot kumbe and it is true God does not work with the majority or with the numbers bari bagocha
kumye bawa teraiga ama monta kare mungu ali we digo tware na kana mune bisasi musio bwa bantu balia ali aya tuyo Joshua na Caleb bakareta mangana amaya amangana yo segeta akwata eseya twali bono iga engakiyiga Joshua otomere kiro tibere ekero chipe mungu alia ino chiko nyoranga chibasobu musuba turenge omogati twakera probably kubitana nabo ararenga ugwereire badala kwa watebana musuba tulia akakutana na mwanamume mtanashati akadani amebarikiwa na mwingine leo ikerata amanyete uyorenge bose bwaye no motoria umwanya abantu umutoria oye ekera abantu abayiga bayikaroro erike ndima umuswati uri gakora ya magana yo gukunya abaterana ezeye wanyirire joyibure chinkuma cyenya sawo wino una mwata mugete enyache babiri joyibure mwakorere kaba Misiri goikaragiga toro cyose tubwategeye iyo abantu bari batumwa bacukuba dikia kandi bare saso baguke ibiyateba iyekera bayikararo ngo bakuburi arahabunga batobataga ubabisira kanyomba kayirongo and finally igakubasoka abake abantu bari naye abasoka ibanga namutyasigetabwe kubagacare asegecho yogotore iriyo orosyo kubwata nabargo ekara korosyo kubwatana igagoteba ngagati nasabi kumuraje munginyore eyamate yani I want to speak baona baitombare bare isiko yechinga cheito ana bako nalkara baba korembere beyiga rahabu arege kokwa korembere ngabona hande bayinyorete ngakata baba bamuraba bito baswati babito baro imagine those girls are praying for us. Indeed. I am seeing Rahab paka ako no wakachimula yakale wakora wakipembe lakini yakaroli ngane ikire ngabono abantu abayiga ko tabari kuirense ito igakorotyo kubwatana nendenga for the sake yane inche omotaya Rahab yabate yane asabire onyeto by the way it was spared lakini igo yato igwa asegecho ye ekabanyerikira oyira ba Israel igo bageta amanyinga asende tomoye bisiri byabo abayiga bayirwe tebanyeriyo ekebalirate bigwe kerotobuti tokorege tabaye keiga igo tokumanyanga ababarega mbalya barenze ya Rahab nainde akabarangirwo umutaya yumu arose kuruko kurukinyo ende kwabire na kwabire nero igakubarangirira ikigo cyanga bakabinyoka na fege kiba itabera bitte they were saved and I want to make a point please also there I'm feeling it is okay the righteous shall live by faith maybe Hebrews ama Ibrania komi na nange tatra bitatu uyo kulikana wakasoma abarume ya masara 18 n'abagalati 3 ikomi na ya makorede somera aba Ibrania ikomi ebunge maroge 3 na bitatu Kiusiange ko 38 ebateba korenda omanya n'oboronge one nabe moya so kwegena na karasukwa n'omoyo one tiangirore korenda omanya n'oboronge one nabe moya so kwegena na karasukwane omoyo one tokogokiwa nere Ilonga amangana yo kwegena faith amangana nyasaye we take them by faith. I was listening to something kumbe Uganda ese ya Uganda egwate muntu Never for God and for Uganda. For God and for Uganda.
you know, matters of this. By the way, we live by faith, not by sight. Yeah. Ekero wasabire no monene nkonye inarwarete lakini nasabire asegentari ya Yesu ane yede yaga kongwa jori yakora aganyaga kiti ata ikubuye busindi bwo kusana agwene. You take it on by faith ekera kwa wende na despite jiro titiga jiro kumwa ibaga yakamere itanga likusa ngako nende twero ati ndo basoga togenda barucho tochore togende ekera waikoro bakaleta abayirani yali babwate modeli Joshua ilago toma tiro tibere bubisi takiba akale bakaira amatuko emerongene bali abakanga twelo problem uchungusanga na kiekari abaye gobayira na ndo mete gobayite bwa swingoro takibara na ne tiro iki ama montaria abadigo bagenda sama tukata toka Laje bebi sete bakamba so irongo. Na kibaira niya amachiwabe na meyemo. Bariko bida babere abange baba barenge kubugo baketa bagateba tubu atige itoga. Ababa akire igo bagateba Yoshua. Enselia omanene otoyeire. Lakini atebera God does not go with numbers. Abatoka abantu million 10 but if we are destined go chigosira it is there. Nonya, although the new generation had failed miserably in the face of Allah, ekeraba wakorebo omotreti ga kuma libagarinde kiyogo ikirana ile baroche amatunda lakini ngoi kabare bwana soma bebe kitabu kia Yoshua ikato Ibere kiara go ke komina yemo e yon so mere it will be okay we get to the point Joshua ibere ibungo bia yan kiana okay komina kemo so lenga Rahab ngukwane hare ebintu onde bwens amanya dawateba Joshua 2 verse 9 yes ewateba iga akabatebya namanyire ng'omwana nobaire nseye amaene tuoboire bori abantu bonsi benseye baondokire ase eng'encho yaino twaigure buna omonene akamugetia amache enyancha embariri bosi bwaino ekero mware kong'anya korwa Misiri naende buna mwasiretie ekegima Shihoni na Ogi abaruoti bari babere b'Abamori ng'umbu ya Yorodani. Okay, igonga amangana ya Rahabu akukwana na yobubisi ya na amangana kero monta igure kero monta amanyete. How do you take kwa igure na inche na igure ebikone byakorekanire? How do you take it after that? Erega agotebanga na igure na senge na igure amangana ayo nche na igenire na gwantira nangense yo moneno bayi eriyo esenge ncho yo kumwegena Nyasaye uyu tarenge Nyasaye barenge gusasima igakuriyo bokonyi ase abantu abayiga okugena kwaye kworokinga wantiranire what God can do Nyasaye nale ne kinguru cyo karabo twaterunga umusubatiyo she acted as best she could to help the spies save her life yani tachi etibono kogenda mangana yobugachi mangana ariyo bakembi uri abwate this time round igagoteba nche gintagetene kemo maybe 2:25 kindly Naomi Yakobo James 2 Yakobo ibere ebunge marogero bitano erito manyago tebanga Rahab igare kiora keredie kia mangana anga kuregete gotia somo chire Jericho onye nabara umberuete gotia senya sana iribago tabago siongorokana I wish they accepted but even at wanchira ni bagachigo ikonya look at what happened to them James 2:25 egoteba iga
nabo igo na Rahab ori omotayai ine tae tuoboronga asogokora ekero aroisetie bari batometwe akabasoke isiko ase enchera ende eng'ao nabo nari gosabanga ekero monene agoikerania obuya bwaye naye akoinyore asogokora koria okomoiga gwakorire ase engecho yogotoria onde gosogokonya onde bono kero tokorigereria omusubati okorokora okoigwana nankore gokorosigwa. And I love this verse 19 Joshua ibere nga amangana arabu agukwanwa amanene tumanye kurigereria okoigwana na kororo kugwekana kororo egati yaba Israel diribago kore pasaka no musubati oyo korokura omugati bw'abasata na aria somo cyogeri komera kianda inkieke kovena kuigwana na kioko bakorosia amo yabotera Joshua 2 verse 19 omonto onde bwensi orasoke kuro mwao na konyorwa na makweli okomocha kwogoiterwa kwa manyingaye nigo korabe okwaye ero monyene na intwe titokoba no komocha korende onde bwensi orabe mwao ime na omonto oito amoite okomocha na kobe ogwaito. Thank you. Yani inkinategete ega kubatebya ngabono rinde kero mugo cyana kitogo karaba moire kemanyerejo bari bakobatebya if anybody will go out oyo rato kisiko yenyumba yawo igara itu yani enyare kanenga ababari nyumba ondo ito na moite amanyinga yegara abarua setore oyo rekoro mojuaji agende isiko ni igara itwe. We must learn to remain in the Lord's house. Amen. 27 verse number 4 Zaburi nkia bateba ninga neri mona sabire nani na umyogo ikona asobe nga twegere kutigara imeya tata whatever that will happen we will be safe if we do omusubati oyo igakubatebiga na abakorera amaya I have acted kindly na inde na abatorire wona na inwe bakorera amaya na ndi motorie amate yane naunari gusabanga omonene keronera kwira ni obuya bwaye agotoriaye atorine amate yao yagoteba na asabire yagoteba iga Psalms 27 verse number 4 na asabire lingana elimo korwa somonene elio na lionganetie imenya se nyomba yo manna sama tukonsi yobogima bwane elinde ndoro bosera bwo monene nakona kuboiranerera ase hekaru yaye amangana yagara amaya nye kebo monta agosaba and I wish to sabe twensire neriga nga tomenye bwatata don't move out ngakie yameno kukuborgo kaboru koru masai ga bori tinga bona abano rabanga baka tokorera iga andi bakorera etokubatigere kanisa kwenyorande nedinga maria tatari kori kagongo tebande ngani mokwane Kutangongo yego inekene engongo tebande iga kanisa and I want to make a statement kanisa agenga referral hospital ebu ata barwire tari barwire ikuba ba cancer pressure sukari marwera ali manena twachirororo tuche kobarwa kumira ogana na cancer kwanya naro bwate sukari nande yachirense aga nichikwegu popcorn etari popcorn particle ekero twekiro tigaguta makuru mwatatanga bono bankoreire iga in fact ekanise iyo teri yangina teri yanyoko teri yonde eye mwanya sai and he needs all nando uyorata getemono noria oromo nyabibe. Amen. 0726447367 naso kubolia liboli yao usi YouTube ya ita account Gatemba TV, Facebook boyo Gatemba TV ekartogenda tukolinga obuya like ogochani kunobuya kushtuka yani there are things tokobika litukiri dia lero gaiga pakumonda kuli kwa bolinga really
should this one happen, passing in Jimna Kogan in a short while, atakuwa anarudi too, don't worry. So whatever, like one, even Tombiri Trate. Elieta yawe ekero ligocha ngoira nindo mo yuko na gocha tiniko motigeis kuna vile nilisoma hapo kwa introduction see it's surprised by grace ngatema kora lige definition ya the word grace according to the Bible. Grace is when we are given something we didn't deserve, na elieta unmerited. yeah, well, kuna Rahab. Like in our society today, Rahab was a prostitute. In our society today, abantu balitoroche tete abataya husband snatchers na abakorokulera. Like you can never listen to them at all. Ino mama about husband snatchers, ino muri komanye bintu binde mbire mo kole. Apa nimesema the word that is used. Yes, na igiraki na njira ngobate kuba hukumunarenge bunaba. So like we can never listen to them. Like hakuna kitu anaweza kukuambia bwana tete baru korwali alichukua bwanako juzi and she's here preaching that Jesus is coming soon ama like gose tote ababuna abantu abachitaka babisa tote abalisi be kanisa baenda mwaye. People will be like abalisi abana baru basirire. That's what people were thinking, but according to God, Rahab did not deserve what she received, but Nyasaye agatema komotumeka elinde kworokyo buya bwaye atworokinga. Even those people will look down upon that they do not deserve to be in the house of the Lord. They've done many things. They are accepted in the face of the Lord because Nyasaye tali mwanya bantu wase Nyasaye tali mumurominto uno molisi arugoteba Jesus is not from your family. Abantu mbali tokulikira no ane kanisa tuateba olipuwe kwa yare ya nilimwona jana somewhere, but according to God those people are the ones that he will use ama nabwage ndrete kutumeka gotuorokinga even when mtu ame lose hope kabisa kama Rahab. She didn't know that the spies watakuja kwake and she will get salvation yeye na familia yake through those spies. But Nyasaye bunaro omonya mabera mange agateba tigamo tumeke elina nyako bisa ekarabisete those spies, and when they were going out aliwaambia ekaramogo chiwosiri omochioyo spare me and my household na ende manya ataka bako ba spared. So it's trying to tell us that even if we look down upon someone mbia nani bara wako wale wako other groups like Adventist World and please I'm sorry, I apologize. Let's go. Na torigerio monto ndebwe totebe oyotari deserving oyota totebe no nali seke nyora bangi na mono into bwato mochando okuligeri nyari gwate oliya na ende sabato nore oikaranstange nere, but tokwira naga se village unamwongelelea bado, but according to God abantu abo bare so deserving in his face. Thank you. One, okwigera kwane itkoliya rero keronta yete noena nyogo wake simi o twakera sena mbeyo bra tokogenda twins. One, gente ketanga ni tukwigera nga we are talking of unmerited favor. Yeah. Ebintu biri toko egwa gwaito muntu libago muntu yo karukwa mnyoro mwana muntu goitero mwana. Karukwa nyoro muntu yo ogoitero mwana, what you do ekero libaga kwa manyolire obwantu kumubwato musibe so muntu ko ibe bna bana monaro tudie makweri nyanza njagaiga umurocho ando nchorerie osabe nya to yediriri Alikuwa amechomo. Ai boss kanyaro yiri. Bono ase ekere asobosibwa bantu amosubati okorukwa Rahab Taisain. Yeah, sure. Na ngendo tanga Taisain jendo jigenda Taisain. Taringi gokora butaya yobwega bwega. Igango taya na baba mukate. Kwegule. But she was the one being crucified. That is the abantu umuntu mnagonchire kibe mnaokiriri kurumoinoga. Allow me to speak this. Mna into ba abasabata ba Adventist. One asabanta batanga ntutanga nokwana. Ase keroto Quran abarepi.
Ria kabere. Abalebi to kora ngani ba kora teke begete. Yani nga abalebi tiko abalebi boss. No pastor na bwako tumia abone topic. Yani no reference na bu. Kila kitu. But abanta baiga, if today abalebi were given the church. Yeah. Bato chorere abalisia na aba pastor bakora, I can say they would have given us the best. Amen. Batumanyite in out. Bono abalebi, abarogi, abanyaka. Those are the most spoken sins. Yeah. Lakini ebembere tutarikweba, which is every day. Na umiyakwa nakaiga abangina ntubugate abangina bagiyatsari. Amen. Umayete na kwa role. Very bad. Like na kitoko, how do we gossipers? Bali kira sebu kumulisi nama eta mangana ebya kombwa. Asebu kuna gossipers, backbiters, abarami. Lakini na umikwenye koramu boy. Umuntu nje korame gitintori ye Kenya mirundiki. Oni Kenya mirundu kiringira. Ani kwa ulinga ba kweli gereli. Like all these are sins. Baby, Beyonce Karobi Koberagari, one of the things we are told as a God of second chances. By the way, not come God of second chances, go to Murumbu. Murumbu bintebi mo bitu begeta mo nae God of second chances. Andara ko tairero. Again to kende geto begeta mo nga ekero ota geto kobo mo strong buneri. Tagori. Kari geri ekoria. Tagori. That thing, that statement they take kuru asabo bog mabwana bonds. Abanta baiga n'abanyabibetore. Lakini abatora abanyabibe, I loved the way you were speaking. By the way, let's count on David. David no moiti. No, he plans evil. He committed adultery. Iwa ebindombere bilitana birinya sangete. Kwegure. Kuitera manyinga moyo wazayo mabaya. Amakoka agoitera nebintu okwayera gochokora mabe. Gochokora mabe. Tatinyo David kwano he was there. Let's name them. But no akobarwa ase ororeri roria ase isa correct so mutolie gotoka. Ebembere gwakorire aye. You are not any bad more than them. And the grace of the Lord we chani gunobia ndage to chani gungaigwa aye asebari sago tebanga to chana senkoreao. You are among those bakomoroto tasamare nyogo gwanche tebe men. Amen. In fact, lero gotoko koleteranga tuli mobe goetani banto igwa aye toramanya. Tuli mobe goetani babo David. Na ase David yoyiga ase obonyakobo bwa David. No the wisest man yakuru. Turaigwa aye bantu barago kwana gabu ababago kugamba igwa. But they are not better than you. Netokanga no komaragali aboti bwancha ni bwatogo kya. Toro iserienchera. Taigwetino na mangana ayo agukwana. Damo inyoranga tainyoreti. I am calling you this morning. Aye you are among those balichira balierero nga igorone yao. Amen. You cannot be surprised. Ngabono muntu yokerako genda. One, engen chako babis. Bituko sindia kabere o sindia to dia ngateba nga ekerako ngainere oko ngainere kwa Rahab nga bantabo bachi bale nyomba oko ngainere kwa onkoroki turarata kuruga she lies. Yeah. Omuntu onde asabantu bali tokobe kurugaiga Lot taiba. Lord, I'm giving you my virgin girls. Yeah. This kikiko imokiri asengenje anya sai. Oyono motaya.
yani we are twaire asabantu bali in fact nyona angolika nyandi nche na murumba to angolika Rahabu likembi twangolika ngomotaya twangolika lieta Rahabu likembi twangolibeka kuchimoino gali twangolibeka likembi wotoli bono as news likembi woto bona ase chigazeti ase chiko chagaiga ase garaki likembi wotolia malaika Njanaye tuko pamoja. Yes. Yes. Ninga ndata kuchiabu abuna na atigera bonda kwa non sirende. Yes. Angefanya hivyo. Ndio maana sasa. Onyo ruete mokae. Omwana atare ko. Tato yo inki atare ngikorwa. Agabeti mate agakora beti ngeri nganga bono agabeti na mokae nga eko babe ayira kuchiabu. Ono. Onyo ruete mokungu. Agatenga atemo subati omindo. Agatema musubati omindo. Aye, kora igwa. Abrahamu yigana yaneli kembi olenge. Na jawo ko tabanga atemo subati omindo kerto nyole kitukuri tata ke dikirega. Amaga by the way let's ask. Amagembi if we ask what do they osina obuguma bwa kawaida. Yes. They don't gata getinga anyole besa agore yange ngia na obuguma bokoreki. Bogenda. Abrahamu ikago kora na Saro ye. Ama trande ibukwe watanga Saro no murembo olenge. Do you know her from somewhere? Do you know her from somewhere? I want to ask this. Thank you, Ombati Evans Bayeka. Na Grace Yohada is enjoying onomo accountant Onyamira West. Ebinto abantu ababa tokuru bakuru kwa chiruoti chituoni chio kwegena walikapitia walikapitia igo ekerabanta abons bako yaitera iga don't think that Files Mora kurwa Kilgoris, thank you out she's watching that got tebaiga walikapitia aba igo tokoligeli mabonde mostly in marriage na kwa no chiga lakini umoi kapitia na abana bao abaiboli yani oranga etaisinkuru kire ntunkuru bono Kande Pastor Nixon Matara tabangana ki okirete ga ko karo jankora ndiole mwana magorogoro ngama pensi tokole Onya gogo tokore Elio abete abudaya mo atajetense gatindete Bago ikagogo kwana bobe oikagalia sokorandi and then ukubeka Sometimes people rejoice in that. Yeah. Karaba rejoicing agakunya kwaro ga bwa bana mba musinyeti. Pa musinyeti. It's not time to rejoice, it's time to mourn. Karakoro mwana omumromi no mwana bo mubiso akogenda. Courage. Sabamono. Because obo kwambokera bo bego chiga. And sometimes abasan baitana ba konyonsi abana baitamaru baba nyonsorgo chiga egere kugo fight. We have a God of second chances. Okoireri baganaye wonchoreria kurwa gochengera ekero omubiso tatatebego akoenyora ase ensemo buniyo Rahabu igoro igari ngumutayai rero igakubarwa eruoti etuoni yo kwegena igoro ne yaye we are assured
Aikamna wasome bukweli ngaka gote nga eretari kogenda roche nza jira ndo akwenda era gapima limukale lunch Nali akwenda. nali yagoche kuruga iga mate nguchinara rigira abu no konyora beta kayanga badu kale skimbi abete keranga chibu buno yokogende babu bado gakwenda roche basubati ari ngoja muri mwango street kiko konyora mambi embeto nyari tubeta magoti arapege takaranga chibu gochiga kono yere ka kitimbe No tuno tu aroche lili tukoli. mambi embeto nyari tega onega mugate ngetire chiboti no ere abago tar kurgamo. God loves you. Yeah. Nobody igwa that what tabia bana bataya yi you are not bad than us. Yeah. Ebibe ogokora nebibe ngokora byonsi nebibe. Wanasemanga hakuna sin kubwa na ndogo. Ekebe nekebe. That what tabaiga. Ekere lieta lya enkoroku yawe lya capital Y, capital H, capital W, capital H. Eliete elio liri abanyabibe batarenge konyara kulitamuka. Liarenge lya abantu abachore. Bunesa batere nchore abago sasima nonde bwensi okomo sasima nyasaye. Kagwe. Bene bugweli getego chigago. Elia gatano kabere munaliroro. Ndore ndali tuko tube kurenda chinkoro. Monene tigato konye egekogera. Nyasao yoiga obuye bwaye ekene na both this grace. Njenanyo robuyo boiga na atunire. Pole nyasaye na agokonye takandu chigago. Mauko muligere bobi. Wana agwacha goyenga na bakurire bobi. Amatena ya gotoka na kibono bantu bantu bagoche. Mwonya gwakise bantu bano bakaba tayo. Na basabire abayanga everyone. Sometimes we have lived faithfully as partners in marriage. And when we were very faithful, our partners failed us. Terribly. And then we are ridiculed wherever we are nga o you na nenyo matabu atini na nita konyara tikana kurugari. It's okay. But we are living. We have a God of second chances. We will rise. And then we will be better. May God bless you. Amen. Mauricia. Eno kugera gwakwanire maganara agiteire abondo chenga. Yes, I'm even praying that Rahab bomochiokisi etauni yeito. May God surprise you with His grace. Amen. Amen. Ara rigiriyo mutandao konyora naru riga taringa ganchi toko kore binti biko kore kana ni garo roro egere aragirie abana bari barasama bokaye. May God's grace surprise you. Amen. Ayera ha ungenchoki. Yani sometimes you are like, hey, na eternity, I have gone beyond the boundaries, it is not yet done. God is still interested in you. Igata gete agotorie. Igonga ekero manene akona goeta. Nerago surprise no buyabuaya. Number 2. Ngwa naga bunga nekene idiore okorandia. Naribago changa mapenzi bwana tokore ki tokore bi na inde it is true aba bara bakore ditora bakore dibo monene our children are the targets of the devil kwa sababu anen koringo monene aigerere abana baito andosi asebare bainyorenga they have a calling, they have a name to defend. Maybe I'm just remembering, I have my brother, Okorokwebans Mauti, Ore Sirare, from Yamaharaga. Hey. You know, he's my brother. The other time we were sharing, and he's like, Mukate, get to kid. No more maete kubu, no more maete, but for it again. No matter Congo, you talk, no matter Nanda, become an announced people, Cantica, I handed at you. At the Antagase, Kagete? Yes. Iwa Evans Murumba no yo minto inch.
nje Yes. ainje no mwabe banzi murumbu Mhm. ndibona abande ligi abande Evans Mauti ise Unazamfanyia na hivyo. igare bamuhabo bomongi na Esther Nyanduko. So he's a brother to my mom, and therefore, by the way, we are working it round. Isemoke okoroku Richard Oganga. Nabuata services ya agota okore rugate nwe. We have been with him. Abotogo sabango manene ga kugwene abana baye kerago surprise yabange no buyobo bwaye. May he surprise Uncle Richard Oganga asuburere bwahe. Amen. Bono, say moyo moerio I suppose to korigeredia. Bangwa nambara igaba kuru kwa bagibeon. Ninki eke bachi bakora baret roborimo nandi mwakwa ni roborimo ga several. Joshua kianda isara na ya. Konya ratule amangana ba abantu abagoje. Naba nabarabu eke na ubya kuna kujeriga igoba igure nga haye bataba bayikirega iga aiga antuli ni igeito. To afford it because we are finished. So they make a plan, a sacred plan. Bakarigia chianga chimbotu. Bakaringa none daga tumbo ketukure situ atarije kuruga kirige maembe gati ya gundire. None bikoro tubyeto birkwata ebo mwana go tenego korote kama avuta yeme yenda bwo tukoboko. Chiave ile bobe intwe n'abantu twarure ense yare very far country etwakire akiegere mutu ankire tobe abasomba bayino ekiagera if you can't defeat them Join them. You join them. We join them. So abakamanyanga, by joining them we will be safe. 9 verse number 6. 9 verse 6. Yeah. Yes, that is Joshua. Egote baiga. Elio bakagenda ase Yoshua ase egetuoli kia Gilgali bakamotebia ere amo n'Abaisiraeli. Intoni gotwarure ense yare ntoligetie mokore ukobwatana amo na intwe. Kulenda Abaisiraeli bagatebia abahivi balia na kirende torakora ukobwatana na inwe ande gose nigo momenyeta ase gati yaito. Bagatebia Yoshua intwe n'abasomba bao tole. Yoshua akababoria inwe mbanto kimore ngai mokorwa. Elio bakamoiraneria intwe abasomba bao nigo twarure ense yare twaigure elieta lyo monene Nyasao buna lyakumire. Twaigure amang'ana onsi ayakorete alia Misiri. Na buna akoreta abaruoti b'Abamori mocha ya Yordani na Sihoni omuruoti o Hesiboni na Ogi oyo obasani oyo menyete asetole abagaka baito na abanyene bonsi bense eito bagatotebia nga tobogorie endagera togochia koria inchera na kogenda kuumerana na inwe na kobatebia nga ntoligetie koba abasomba baino na ende tobaborie mokore okubwatana amo na intwe. Amangana aya tari magani ase town yeye na maybe make a point ingana ndire omonene konyora atebirie abantu aba. Go back to Deuteronomy koiranira kwa machiko isano na ibere kebunge kemo nigi akabere mbatebe tigwe aba Israel nga kibakora kubwatana nabande bose lakini iga abagibeoni abayiga they are right inside ase aba Israel ababayirire abasenge cyo yokuwa bibire yatebenga twegure chinkuma ende bona go twakira akitwa abasomba bayino twe twarura dige none nagira twamugoretie yasereke egati yabunde irenkera asenge cyo twarura abantu bari batabarenga eranyarekana ngabo mete intuition neroro essentially yagatano ndimo yabakungu egotenga abantu aba interanje barotera wanyani mahiga bare ngaya akingare twarure irana okwirana kwa machiko isana ibere ibumba kama na ibere kuyatera 7 verse 1 and 2 gotebaiga omane Nyasao ino nabaikie ase ense eria mogochekoira ebe eya ino na ase erie ebisaku ebinge biru ase amaisa ino ebisaku bitano na bibere bibe ebinene na ende bire n'echinguru kobabua
ebisaku ebyo nabyo ebi Abahiti na Abagirigasi na Abaamori na Abakanani na Abaperisi na Abahivi na Abayebusi. Ekero omonene Nyasaye ino arabeka abantu abo ase amaboko ino na inwe mubabue goika mubaite na kobasiria kegima. Timo baisa gukora okubwatana kwo gotianania na barobo gose kobarorera amabera. That's the bit that etubuguringa timo okora okubwatana kwo gotianania na barabo gose kobarorera amabera ekiagera already twaki ekagotebanga they crossed the boundaries of the Lord and therefore gurika baitwe basirigwe kegima. Korende they have camouflaged beonchore iriye bune nyambu baachire asegecho yokoiroka. What happened? Joshua failed to do one thing. Always asobo gimobo igotogo tebwanga seek of the Lord. Joshua ogambire no monene Nyasaye iryo wikiraboniga he knows that he doesn't take anything by chance without consulting God. Aiga nigo bakubarangiria iryo bakora okubwatana na barabwo. Later naribago chakoria lesina ebisebiga nebyamaiga mbiria twawente goita bikwe korende bono we have spared them ninkitogo kora kiyakogera asenge cyo naide bachiete kubiko kubwatana kugotianania genda verse number 20 gosomboro go 23 nga kibakoro kubona kubakubekwa under us lakini as much as bakoro kuba barense yo kuragereria they are lucky kuba moyo nainde omonene kubanche nare nga asenge chubono mwarigiriye cyane nainde yogo soano okonyo mwahitaniriye nainde kamba egotela 9 verse number 20-23 eyoko iranerera ya Twakite Joshua warenge aliyese kwarenge Joshua ire Joshua kianda so me 20-23 kianda 20 to 23 gotebaiga yes aya naro torabakorere bono segeje yoko bakota turaya tobatige babe moyo ase ng'encho yogotiana okotwatianete Nyasaye tabaisa gotoa egesusuro nainde bakabora tobatige babe moyo korende babe bagwatia chinko nainde babe bakorentera abantu bonsi amache elio Yoshua akarangeria abantu bali akababoria nase kimwato ng'ainete ng'a nase kimwato ng'ainete na gotebanga nigo momenyete ense yare na ino n'abantu momenyete ang'ea ase gati yaito asayo mwaragererigwe inwe na mobe abasomba botambe mogwate chinko na korenta amache ase enyomba ya Nyasaone na kira 23 ekero okorigereria amang'ana aya buya nabokoranga yabeiro gosesenigwa gose okoragererirwa aseki amang'ana yakorokugo asengencho yokubwatana koria bakorete bakaragererirwa ng'abono babe nyagwati chinko na nyagosomba mache korenda asengencho banenge gosomba ase nyumba ya Nyasaye bagatwara contact and closeness to God. Amen. And therefore by God's grace the curse became a blessing. Amen. Nga omonene tari kogoka ya soma Ezekiel 33 verse number 11 egere nkutia mangana yunarigo as we wind up. Ezekiel 33 verse number 11 Ezekiel 33:11 yagotebaiga batebie ng'a inche omonene Nyasaye nigo ngotebaiga ekene buna inchende moyo tindi kogokera ogokwa kwa omokoria amabe korene nigo nganetie omokoria amabe aonchoke atige enchera yaye embe abe moyo asayo onchoka motige chinchera chino chimbe inwe Abaisraeli na aseki moganetie mokwe
nane kene omonene nyasaye kari kogoka ekero omunyabibe agosira omunyabibe oyikira ororire nga yabeire bube yarikire molo omunyokire origiri obokonyo otubire oborimo okwana amangana aye finally babekire okubwatana ebatanga permission is permission, covenant is covenant. Nkorigere linde abantu aba babere a comparison very fast, then I take it back. Ntubwata abantu kisemo ibere Rahab n'abagibeon nambeyemo nakibamba nyetambangana aya igoro ya Nyasaye bwa Israel ngoitera asokuigwa boryo kubona aye ninkieke kwa igure igoro ya Nyasaye na makumi yaye namba ibere ngoitera ncheraki bakonyeka Rahab iga konyeka asoko ngainereri bantu bari bayoga bagenda abagibeoni bakonyekire asoko ngainereri. Kindly read verse 9 ya Joshua. Chapter Joshua 9 verse number 4. 9 verse 4. Na kibabe kama nganabo egera tojaro lenga nabye kaine aria Abraham agoteba 9 4 goteba iga bakagamba bagende kumung'ainereria n'obung'aini bakamanora bagasangereria ebintu by'orogendo bakabekera chitigere chiabo chigunia chingotu n'ebirandi ebigotu bye divai bikolire korwa asa amasankwa bibekire ebiraka. In other words, we are saying abana abantu barure abuge tembe go muri CBD town abantu aba barure Nyankongo lakini bakote batwarurare ngobo ngainereri ekerenga kiabo kereki. They want to be spared. Rahab akagania atorigwe 2 verse number 13 akagania atoreke kurwa sabantu baria 2:13 yateba Joshua bado otore ebateba iga mondiere iranga ina motorie obogima bwa tata na baba n'abamura ba minto n'abasubati ba minto n'abantu babo bonsi mototorie korwa asa amakweri. Yenda 9 verse 24 aba baragwo nikiye kibaga nityekerenga kyabo nkereki ekero bangainereria 9 verse number 24 bakabora ntua enegetie ng'a omonene otoire enseria yonsi nabona abantu bonsi benseria baondokire ase eng'encho yaito nabera taigo endelea bakabora ntwaganetie ng'a omonene otoire enseria yonsi nabona abantu bonsi benseria baondokire ase eng'encho yaito. Eyun Joshua chapter 2 verse 24 eyo omolise murumbo engotema gukwanera igoro ya abantu baria buna banyate ko baba kung'ainereria inga barure nse yare korene nigo banyate ko bakorwa asarange nekaro banyate ko baba okora igo nigo banyate ko bakoegwa egesusuro ase Joshua nyate ko baga punishment area yo gosomba mache na koleta chinko ime ase ekaru pakanya kwa bako nyorege susurekyo mukata nabo kogendera ekerekyo twangoteba simeria chiato korege ntukiria mefanya ile kitu betufanya ile kitu nabo batokonya bwa kego kaliuga sinini kwenda chiato korege ntukiria so ndubwati kinto kwa we are talking karoto gochikokora nsemelio moelio na bali bonse manda takubwati aben moseti aro asore na salute abantu bonse piba Mary Central. God does not work like man. Sure. Nyasaye igagokora buna tagetere asing'encho banana buaye. Otanga God's judgment is always just.
Murumbo gwato bara gochia segete na tenge simia to kore gento keri. Nero ndo tulia. No karansa sagia. Unagenda kurwa bekaro tukura. Kidaka chiribere chomo elio. Ekero tutage tukura kurwa. Toto gotebe. 1. Engencho akubange bintu biae. Murumbwa. Wachi gwato kore gento keri. Twakorangire twana gwachire koranywa mache. Pole. Tinte togosane. Na baba tokonya oyo kurukua nere Atsan. Atsan to ngate ato konya kaliuga kego ekere tua koiguna intwe ekero gukwa. Bono igo tua ngote baiga murumbwa. Like ekero Nyasaye aukora ebintu bia ya singen choba na buaye. He does it for his glory. Tata kirigo konyira mwanya bantu. Onde bwensi otemire gokonya mwanya bantu mechando ya tonyol. Na wangu kudra gabo. Rumbo. Tajidi nani? Ndora akale kwa ati break. Murumbwa. Ay mangana. Kwana mangana ayo mali. Na no yitani kito karade kwa ne romanene. Nchengo kora gingo tebaiga. Ase lesson ya rero eyengo to kwanera igoro topic ni yange surprised by Grace wose na kiase ke usi. Ogo oichani wa no buya. Yes. Nigo ya tuegeirie na I think topic nene gose omonto the main character nigo twengo ni Rahab ndio the main character in this story. Pono ase chinga kichonsi tigatobeke ama iseita Nyasaye tomanye nga into 20 na abanyabibe tole. Neba no pastor yo kale conference igoro the president of Westday wote Blesias ruguri so olio mo Brazil onde bwensi neba no olio tutenete 20 piense ngima na aro monyabibe zenje matenete mwensi tendene da response piense no na no monyabibe na kinate te goteba kwa igono bebe kwate te te toko mnyokere bintu utarate sawa no into 20 na abanyabibe ntoko romonto olio okare kebe gose nyare baibe ngoko tote oyu no moibi iga koibe kinyoreke like ntunto maitie ibe birito nabo mukata ko ngakere simyambo no minga yol mate no ande nkenya nyande kinde bosongo okuno ko ngainereri to ko ere bibe biritari bunege ntegeke kuri ndasinya sai nigo bire ebinte binene tikatonya ko to kwebeka sama okanya sai na bali barasega tie tutonya ko to gosabirana erinde tunya ko kera lituke bagoteba every day is like a chance to repent lituko lionyora tole moyo repent ju kera lituko kali ko aramaroba ngonya to twanya ko to kole bibe asa yo amake go samange Nyasaye tigato seni goikana inde esabatende ka to kuligeria elesen Atsan mangaka liyoga kego ka Murumbo akura mangana Murumbo Hello Ciao Esi miego kasikete ya tuanga. Tukiri maono ange to karando ko tikara ndo tebanga maono tuale mere. Burumba biamon. Is a wonderful labako kwigiribia na mwens. The Nyakundi family, the Nyakundi family ko nyanchwa mwens pikuru pakanse abakwandi na bana ba sons in law and daughters in law. Our penda what.
Nasa itokoranche bia mana singencho obiye bwao bwato isanire. Thank you, Lord, for giving us second chances. Let's not take the chances for granted. Maneno itinande nsemo yende karatogo sasime karatogo sangana abana bao mambi alero yenda kubanya saito bono wikakana kasibita Yesu Kristo motorito. Amen. Amen. Once murumbu anonsi asole, you are a blessing to us. Yeah. Twasabira kwabira ntuntu my dear sikiangira. Twabeka iga na batukuigwe tukotachanga ka. Tuigwe takonya kwenda. Lende na kikiara kirende. Obia the larger part. Amesha shughulikia. Washughulikira twana kuchiabo na mwensi mnatokana kuchika bono ikartwa kure leso myabo bono bonto achakire matangazo nzito kube kuruga Moses kombo gutwa soba nyataro abayiboli ba Charles gutwa nyauno nomongira Grace kwamboka gutu na mo omwanchwe muri akali Winnie Nyaboko Mwenga na Christopher Mwenga bungu bagirango mo no muntu na mungina kimuntu omwenga their wedding watu wanaenda kuwed tarehe 30 mutinyo woche people are going and bono bega site chinyangi kwenda kuchia Moses na nesitati ya Winnie tokano chiali aya nondo bo MC changufu banchi tibanchi James kuikabanga chibes banyuo manne nje banga chibes tinyo musi ni yao chibes ni jangu Let's yao. Ndagira ni yino taibu ndagira moto isaine nomokaro chiabu. We wish you the best akiro muntu abantu lebwata nyangi bonsipi tunawatakia kila laheri yeah what they be ndekamo. This one reminds me on this trend ni riachire abasacha antegerere trend ya ajire owo chari to jina bono Naomi ya no montoe ko anda ga sai karanse takunya go tuara takunya go publicize mwancho musvadio dago chokubona ki amono muna bantu nae ta no mwancho musvadio dago kurwa tutamanye ni ndwanya koro sate no karanse kaiga na bakungu ukubaragiri kogora chips kaiga tondire tikende na abana no ntigete yano ntigete nyumba nchandike na abana anka aye koko da taltu bekeria dali iga pono ma ndembra na nyakora muswaje timo manyeti mbara gasie ukwimukaneri na kyo karakuruga Sinta overreact sasa. Oi mukonda ame kuchia boke date dano docha ai ba bono ningu ngano nje ngumanyeti Kirenda. Nengu mwoto aruganja na nje bwadi mondo Imefikia hapo. Aye. Tako ndibwensi konyagotai. Tako bek. By the way, this is the thing. Today we'll be talking about vinte vinge bikonacha marriages. Chango chiko. As a youth and the church. Ekebonik. Like bantu batai tkora bantu baramo baigwanai. Google. Like inumore biyamu bwata iniga. Mutara par. Wanasemanga watu single wako na asira iko juu. Asira bagumuge azbaguru zabuka waga. By single people tuvumiliane. Singles. Aye. Tuheshimiane. Moko cha mtu are starega iga. Endo to cha ndege kuruga. Kukatoba simu WhatsApp group. So audio digiro yo asibosa. Tuabere tuensi. Tuabe bona bantu at least dubwate group tora ros WhatsApp. Dora be tranyori kinto karaki one as WhatsApp group ega enera comments si nyangao nyangao nilikuwa nafikiri mtu kumbe kuna bibi na watoto nyumbani ulia watapanga at least hata mimi nilofanya hawezi kuwa na you status hamwezi kuwa status si tuko siku hivi mnatuonyesha vile mko hapa. I do not know what happened pamoja kwa like
someone comes, one comment section, comes to and just says, "Tinanya komana timo manyeti." And one man like that. Mtu hawezi kukujiba. Mtu hawezi kukuja. Mbona hakuenda kwa ile meza akakuja kwako? 0726447367. Tawaswa Semili Kurukonga Nero, your request my command. My name is the best bread in town, one and only Mkate Enoch. Naomi Nyakerajo. Tuskage kwa bono ga tunakaanza kakienda kanaenda asinchira ya bene bune yitu go chakera on a higher notes to chakera bono ga oguna uturacha.